Hail Mary, full of grace. Tuwan ka, Maria, mitmo ka king grasya. O yan ing amanong inapsen na ning Anghel Gabriel kang Maria. Akit tamupin na tutuyang full of grace. Mitmuya king grasya i Maria, uling mira siya kaya. Inganak na ning kakatamong Diyos, in tagapagligtas tamo, yung meging indu. Pero aliwa mo ita. King katang ebanghelyo, nga na ning anghel kaya. Kaya rin ang belita na iyang may pili na maging indu ning kakatamong tagapagligtas. Nga na ning anghel, lawen mo. At inya papalaweng metong. Lawen ming pinsan mo, yung kamag-anak mong Elizabeth. Matwane at bahug. Milam na niya at kanam na nangyeni. Nya asabi tamo i Maria, mo siguro kat mo, lalapo. Itang grasyang tinggap na. At akit tamo naman king ebanghelyo tamo, itang disposisyon ng Maria, o ba't mitmuya king grasya? Asad kita nga tinyang papalawe, ing Anghel Gabriel, ame palyari, alimu kaya, kitang pinsana. At inyang geway Maria, at inyang sekreto. Nga na kene, isip-sipana, nung naning kabaldugana. Karing aliwang ebanghelyo ng mga anak ni Maria, datang larem pastul, at nang atsuking lalam na ng krus si Maria, at inyang palaging sasabihan ng ebanghelyo. And Mary kept all of these things in her heart. At sininot ng Maria kim puso na, ding sablang mga palyari kim biyena, at pibule-bulayana, nung naning kabaldugan dadeti. O iting meging sekreto ng Maria, uling balo ng linawe, king sarili na, nung naning gewa na ni nga pong Ginoo. Wari siguro, uling nga na nung karakaldetang tinggap ng Maria, kumbaga kimbaso sinapak na meglapo. Wari, itang kanta na Magnificat. Uting meging bunga na niti. Minetong-metong nala, nung naning depatanan ng Diyos, alimu kaya. Nung ay magumpisa, karempi pumpunan dang i Abraham, ang gana kaya. Uting sekreto ng Maria, balo ng linawe, belikan ing milabas, at linawe na, nung makanano yung menegobra, ing gamat na ningapong Ginoo, alimu kaya, ngening kasalukuyan, nandatanganin ning anghel, patinit ang milabas. At nang ikit na nung makanano yung menegobra, nga pong Ginoo, makanano yung meging malam, ala na yung aliwang asabi. Nunay puryani nga pong Ginoo, king kaya pa na, alimo king kayambie, no king bieda, ring pamilyada. Nga, tutupin, mitmuya king grasya Maria, nang balo ng linawe at belikdan, ing kaya pa na ni nga pong Ginoo, emo kaya, nunay king kayang pamilya. Makanyan mo naman kaya katamo. At potang pangadyan tayong Santa Rosario, makanyan mo naman. Nung pakalawen tayo, itang rosaryo, mo tungkol kim Birheng Maria. Actually, man tungkol kaya. Tungkol ya king kayang anak, Jesus. Nagumpisa na kitang mikatawan niyang tao, o yung pamamalitan na ng anghel, imumunang misteryo ng tula, hanggang na kitang kasakitan, subliyang mebye. Nung pakalawen tayo, potang pangadyan tayong Santo Rosario, kaya ng Maria, pigugunaman tayo. Imbiyan ng Jesus, amegin dalang king parang kaya katamong kaligtasan. O iting tuturo ng Maria kaya katamo. Ing migunam. Ing isip-isipan nga na ng kaya katang ebanghelyo. To reflect, to contemplate. Saint Ignatius, kitang kayang contemplation. Miya mo isipan. Kang Saint Ignatius nga na, potang babasan me, o piguganaman me tanggewa na nga pong Ginoo, lalo ni Jesus. Ilagay mo yung sarili mo mismo, kitang akto nga ita. Nang papakude, at suka kitang lalo na ng krus, metong kakaresundalos, kaya na kang Maria, nano itang panamdaman mo, itang pali ni Aldo, ikit mong mamagos itang daya, at danom king katalindiking ana, sisitwit mitang sarili mo, kitang milyari,
kanita. Bamong lubos ay intindihan nung nanong gawa ng sakripisyo at nung makananong karagul ing lugod ng pepakit ng anak ng Maria kaya katamo, batang miligtas. Nung pin-realize tamo ito, balik dan tamo ito, sabi tamo pin, mo kabud ne, kaya buritang feeling blessed. Feeling, miralakoy ite. But indeed, we are truly blessed. Potang, contemplate tamo ito. Balikan tamo ito, kimpami biya tamo. Makanita pala yung gawa na ng Diyos, kingkakumbiye. Minsan nating kakaluguran, pisyalan da ko king parokya ko ne king magalang. Uling malaut yan dumalang ka pa mong bundok. Ali, okay naman dandalan yan diyan gagawan dala. Malawot pero may masyal la. Uling ng kasagsaganan ng pandemya, may itong lakarening may apektuan ng pamilyada. At may itong yakaretang maragul apekdalanan. Uling paulinaniti, may walaya biyitang karelang pengaring babae. Kampanaw na ita, papangadila, kanako, at pengadi ko lang naman. Ang gana ketang may kremechimada, ang gana ketang i-bless kaya kung dili ketang musileyum da, ingimada. Binidyoke na yung sarili ko, apang bi-bless ke, iimada. Dakal lakutang kanita kanako na masakit ang pagdalanan da. Sabi ko pin ako naman nasabing God is good. Ketang panahon na ita. Sabi ko, we trust, magtiwala tamo king hapong Ginoo, and we entrust. Ipagkatiwala tamo kaya, imbiya tamo. Uling nga pong Ginoo, at inyang mas malalam akapagnasan o purpose para kaya katamo. Ngayon mintalan retang kutang da kanita kung naman nasagot, tahimik kumo. Ngayon nga ra, amo nga na, more than a year nang may walay mami, nang papangadi kami keka. Pero balo mo nga nang makanita, nang babalikan mi nga na, kaganaka na pala ni nga pong Ginoo. Bakit nga ako? Ngayon ko laisip mo nga na, nang panahon makakwaranting kami, kabud na daratang kitang gate, mi makasabit ng plastic, ating orange, ating saging, ating lutong ulam, makareceive ken text, yung buri yung ulam bukas, bibiyada. Ginamit noon nga pong ginurin tao nga rin kimbiyemi. Nga diyang lalawen mi nga na masakit yung pagdalanan mi, pero nga pong Ginoo, mamantabi pamurin palaki kami, karatang panahon na reta. Nga, meging malam yang tutu, nga pong Ginoo kaya kami. At kaya rin ta, kanako among, kantamiya, I appreciate imbalang sekundo o seconds na nimbiye kitiking yato. Lalo nang mitagan minamu, impengari ming lalaki. Bala mo ka no, automatic namang milyari karela, after na nita, ngayon meg-okay ning kaya gana-gana, yung metong ng kapatid at Manila, at Kenny, at king malawot lugar ng aliwa, but they make it a point, every Sunday ngeni, non-negotiable, mumulila, kimbaledang matua, kaya bedi tatangda. Kanya-kanyang dalang pamangan, makatoka, at mag-lunch la. Kaya rin na nita, bayo maglasing ko, magsiwuli na la. Kingkarilang pibale-bale, uiting ikit da. Kingkarilang pamibiyebye. Ikit ng menegobereng gamat na ningapong Ginoo, karang kasiping dambale. Ikit ditang binunga na muna mang karela. Noon dati, magobra ako, day off ko. Ating kong meeting, kaya punta lang Kenny, kaya miratang. Ngeni, mas lalo dang dinan importansya, imbiyan na ng tao, ing relasyon da kimbalang metong at metong. Nya, asabi da, malugod at mahayap ya talaga, inga pong Ginoo. Inga ko buring sabihan karelang, God is good all the time, ilang ngeni, nang balod ang linawe, behelikan tang milyari karelang, masakit at mapahita kapalyan ng kimbiyada. Ila mismo, ayap seda king amano da, tutuyang mayap at maganaka, inga pong Ginoo.
makanyan mo naman kay katamo. O yan ang tuturo ng Maria. Eya mo kang Maria itang mensahe na ning anghel. Hail, full of grace. Nung pwede yan naman kay katamo. Potang balo talang balikdan, deng milabas akapalyarian kimbietam. Pigunaman at lawen, nung makanano ya menigobra, ingapong ginukimbietam. Sabi tamupin, kamo feeling blessed, but indeed, truly blessed. Nya kaniting Santa Misa, o hining kakatamong ne, mo isipan, but to contemplate, lawen balikdan, ing kakatamong pamibiyabi. Karin asabi tamo naman, I am full of grace. Amen.